Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 1 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r hámla, Mog hátiyar dóijjore dhaiyór laráir mukabela. NUG r hókumotor toiyari, Bormáre kobza goríbar, decóittare modot goríbar hókumotor kanun. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor boithók international dhaiyór Rohingyar mamela hól goríbar. Boronakor baccá sófor Thailandot Bormár mamela hól goríbar. NATO dhair modot Ukrainor laráir saman. Chainar presidentor sófor European Union decór laráir mamela hól goríbar. Dec bidecór Rohingya dhair aros, Rohingya beggín mili cántir torof ham gorí zaibar kucíc. Myanmar Arakan State, Buthidaung cóoror elaka, Dabru Cong hoóde zaga híyanor modé Rohingyar Freedom Fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army te héndilla Bormár zalem hókumote de Mog hátiyar dóijjore bagi dhair loiyóna laráir mukabelar modé Rohingyar Freedom Fighter sairzon cóhid óiye dé, ér bútore Mister Arifullah Mongdu cóoror, Mister Sadek Mongdu cóoror, aró duizon asé dé híyanor fúañtiyóna. Aró héndilla ehóno thaimor modé Mongdu elaka Bangladecór border saidor modé asé dé Laldiyar modé yó Bormá thaim beinna thaimor modé becá-becí Mog hátiyar dóijjore dhair de Rohingyar Freedom Fighter loiyóna larái óiye dé híbar modé Rohingyar Freedom Fighter torfóttun becá-becí zita asé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Buthidaung cóoror Baguna hoóde elaka de héndilla Aliyongor saidor modé yó becá-becí Mog hátiyar dóijjore dhaiye Rohingyar uore zulum ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé Arkanor hálot becá-becí hóraf ói aiyé dé híyanor fúañti Rohingya ókkolore bola zuri dóriyóna loizar goi dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla hámla gorónor zoriya Aliyongor Baguna de Leicong uzur modé yó Rohingya ókkol gali óiye dé asé. Yián óiye dé Buthidaung report. Myanmar NUG r hókumotor president Duwa Lashi r hókumotor dhair de military council loiyóna laráir mukabela goijjé dé ibát NUG e Bormá agagura cótkara 60% or uore foijjonto NUG r hátor modé foóñsai dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla címa loiyóna aza goré dé héndilla cóor fañssánor uore foijjonto yó kobza gorí loi faijjé buli yó NUG r hókumotor hotá hoiya zimmadar Nebule torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. NUG r hátor modé kobza goijjé dé héndilla cóoror modé tax US dollar 22 millionor uore foijjonto faiyé dé híinoré muúmikká decóitta ókkolor de héndilla hátiyar dóijjore NUG ókkolore muúmikká modot gorí zaibolla kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañtiyóna. NUG r hókumot baindé dé híbar modé decóittar azazi, cánti, sóiyi bisar de ekkuroilla hók faibolla de federal democracy boni aibolla NUG hoóde íba bañdá giyé buli yó kanuni statementor modé elan goijjé. Héndilla military torfóttun decóitta ókkolore bola zuri hátiyar dóradde híyanor modé decóittar fuain ókkolore no saiyóne NUG loi taaluk goijjé dé héndilla 10,000 or uore foijjonto Rohingyar fuain 18 bosór lóti cúru gorí 35 bosóror bútore asé dé héndilla becá-becí óiye buli yó NUG r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé NUG report. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Principal Secretary Mister Hussain Miya te héndilla baár decór High Commissioner Bangladecót asé dé Canadar hókumotor Missus Lily te Japanor Ambassador Iwama te héndilla United Kingdomor zimmadar Mister Kenneth de héndilla Australiar hókumotor Simpson de UNHCR zimmadar Missus Razvi de BRACor zimmadar Asif loiyóna mocora goijjé dé ibát Rohingya refugee ókkolore Bormá wafes donor modé mabela deri óigiyé dé hálot loiyóna ehón Arakan Stateor bútore solodde laráir zoriya Rohingya ókkololla honó hefazoti entezam nái dé hálot loiyóna Rohingyar kempor hálot din bodin hóraf ói aiyér dé híyanor fúañti. fúañti no. Héndilla Rohingya ókkole beca beci bekanuni hóraf ham ókkolor modé din bodin cámil ódde yíanor uore perecani zahér goijjé buli yó PM Sheikh Hasina hókumote de international daik ókkol loi mocora goijjé de híyanor fúañti no. Muúmikká Rohingyar mafolare hól goríyana decóitta ór uore mosibot ókkol foóñsedde híinore rukíballa de Rohingyar mafolare duniyar torfóttun diyan diyana modot goríballa aros goijjé. Yían óiye de Bangladesh Report. ASEAN decór bútore lamba thaim foijjonto perecani loi mukabela gorá foredde Bormar mafolare hól goríbolla buli Thailandor rajdán Bangkokor modé Hassanal Bolkiah, Bruneir Prime Minister Sultan sófor goijjé de ibá Thailand Prime Minister Srettha hókumot loi mocora gorí. Héndilla ASEAN decór fáislar uore diyan diyana Bormar militarir torfóttun mafolare hól goríbolla de Bormar bútore wafe cánti aibólla de Thailand de Bruneir bútore soledde perecanire yó hól gorí zaibolla duni decór bútore razir bodor sáñte ham goríbo de híyanor fúañti no. Brunei de Thailandor hókumotor torfóttun Bormar decóitta ókkol duk fadde ítarar uore yó modot gorí zaibo buli yó Bruneir President Hassanal Bolkiah torfóttun Thailandor hókumotore aros goijjé. Héndilla Bormar decór bútore soledde mafolar uore yó perecani zahér goijjé. Yían óiye de ASEAN Thailand Report. Russiar President Putinor torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyér de híin loi mukabela gorí Ukrain Russiar torfóttun ziti faribólla buli muúmikká NATOr zimmadar Mister Jens Ukrainor rajdán Kyiv modé sófor goijjé de ibát Ukrainore muúmikká NATO decór daik torfóttun modot gorí zaibo buli yó NATOr zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Russiar torfóttun ó beca beci Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyér de yíanot luksán loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti no. Muúmikká beca beci hátiyaror uore modot gorí zaibo buli yó NATOr zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun yó Ukrainor uore hátiyaror uore beca beci modot goríbolla de Ukrainor saidor torfóttun NATO sáñt diyana zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de NATO Ukraine Report. Chainar President Jinpingor torfóttun foila baror cúrur modé European Union decór modé 5 dinolla sófor goríbo de dec ínor nam dóijje de France, Serbia, Hungary de European Union loiyóna taallukot rakí malsamanor dam homaiyóna decór bútore perecani nuaidde héndilla torika loiyóna ham gorí zaibolla buli Chainar torfóttun sófor goríbar asé buli yó Chainar hókumotor ministry ofisor torfóttun elan goijjé. Héndilla aró sófor goríbo de ibát Ukraine, Russia, Palestine, Israelor bútore soledde larár mafolare de Middle East Arab decór bútore yó perecani boni aiyér de ínore hól goríbolla kucícot zaibo de híyanor fúañti no. Héndilla Amerikar President Joe Bidenor torfóttun Qatar de Egyptor hókumot loiyóna telefonor uore mocora gorí Palestinor larái hól goríbolla de muúmikká Hamasor uore larái ókkol beca beci Israelor torfóttun nam diyóna Rafare hámla goríbolla kucíc gorédde ínore yó rukí zaibolla mocora goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de China US Report. Myanmar Arakan Stateor bútore 17wán cóoror bútore asé de Rohingya ókkolottún becá beci dui lombor genocide loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti Military Council edde Mok hátiyar dóijje de bagi daiyé de héndilla aró Rohingyar goddar ókkol miliyóre Rohingyar uore zulum ókkol gorí aiyé de iín loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Arkanor bútore hospital de héndilla insaniyotor modot goríya dai notónor zoriya Rohingya ókkolottún hána fina loi dabai ocút loi de táka loi de nizor janoré basonor modé becá beci muckilor hálotor modé asé buli yó Arkan Times or modé Arkanor bútottin ferecani sáñte report goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA de RSO de héndilla aró Rohingya dai beggín miliyóre nizor koumoré basaibólla ettefakor sáñte ham gorí zaibolla de koum Koum forók nogoríyene ehónor thaimor modé beggúne ettefak ói mili Rohingyar uore soledde zulumoré bon goríbolla bóli Rohingyar dhaidor ókkolor torfóttun héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé freedom fighter ókkolóre aros goijjé dé híyanor fúañti. Beggúne ettefak ói mili ham gorí aiyédde óile Rohingyar azadi cánti de maa boinaindor uore soledde zulumoré rukít faribóu dé héndilla hálot de alok alok gorí koumoré koumor luksan foóñsodde óile Rohingya ókkol hom thaimor bútore duniya yíanottún mithi zaibóu dé héndilla fúañti. Héndilla gari koum ókkole Bormar bútore héndilla becá-becí Rohingya ókkolóre zulum gorédde yían obordac óigiyoi bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.